Dwi'n credu bod yn beth da iawn bod Ieuan a aelodau eraill o Plaid Cymru wedi cyrraedd trwy'r wlad I ffendio allan be mae'r werin bobl yn meddwl. Mae gormod o beth yn digwydd rhawn bai Caerdydd a bobl eraill ddim yn gweld bod dim byd yn digwydd yn ei ardal oedd ei hunan. Dwi'n meddwl gallwch chi ddibynnu ar Ieuan. Dio ddim yn poeni am deud I farn ynglŷn â beth sy'n angen ar bobl Cymru a hynny heb upsetio pobl yn Llundain. Mae Ieuan yn ceisio gwrando ar bobl a ceisio deall beth I anghenion nhw. Dwi'n meddwl bod ni gyd wedi blino ar pobl yn deithni beth sy'n orau dros Gymru a hynny heb ofyn I bobl Cymru be maen nhw angen. Mae tanbeidrwydd Ieuan dros yr iaith Gymraeg yn ddiamau. A dros Gymru, mae bob amser yn rhoi nhw gyntaf. Ac mae wedi bod yn llusgen ar gwych dros Gymru a'r iaith. Be sydd angen ar pobl Cymru, wi'n meddwl, yw gweledigaeth clir. Rhywun sydd yn fodlon deall y presennol, ond sydd hefyd gyda gweledigaeth a llyged craff ar y dyfodol. Rhywun fydd yn canolbwyntio ar economi llewyrchus I Gymru, creu dyfodol I bobl ifanc trwy canolbwyntio ar pethau fel yr amgylchfyd. Gyda Ieuan Jones a Plaid Cymru yn gyffredinol, mae gan pobl Cymru yr arweinyddiaeth a'r blaid fydd yn gallu cyflawni anghenion I bobl Cymru. Yn etholiadau'r cynulliad y flwyddyn nesaf, mae'r dewis I bobl Cymru yn syml. Mwy o'r un peth o dan y blaid lafur, neu dechrau newydd gyda'r blaid.